NGO bangke apa saja kan memang aktivitas sebangsi kelemahan itu. Kalau nikah ke sampai alam sini, kalau sudah saya lalu tak kamu, si yang mau stilau ke pasta sudah masuk. Nak cara mungkin tu saya lalu ke. NGO kalau sudah bangke kenal itu kan NGO mana kerja kita tengok. Unlock ko sudah semua ke hai. Singhasana political in-charge so kung hindi ko naman Congress government tayo ba mo sa ingok ko NGO so mga pati abasi labang so NGO ala pawal ko istero jirpo NGO amang ke tek labang so katalon iningan ke jirpo NGO ningkan ke pleng iglo si nilipan alang litung latuman ningkan bang alang litung ke claim kita lah bang so annual report a magazine latung KTR pondo so kangpu ama ini lipana hang lo ni yang ketong lo ni ngarong lo si NGO pu bangke ni moheta than lo di pu NGO bangke activities mepik kidu kela garat panta pena na kerab latung pi pajir pon theklong lo kumusuri keron puno pe ri kidu samaran keron Kisugin itu mana kerabun lah pusan penan itu activities teglong lo si NGO punon lang namlu pulong ke itu karbiang long ke penan NGO bangke kiwir si teglong lo sampai lang itu mang non ningkan cap without any stop continuous alang itu mang lah bang so NGO lang itu paring pen itu activities ke claim lah bang itu katu beda teglong lo kalau itu dak kupilo pita lang sera long selang itu kerap dun wong lapuson kali kaprek hawarta cintong puno nili puno lahai ta kalang litum annual magazine long nili theklong lo lasan kerap dan theklong si niulo alang litum lapuson asai ki teng pon si nili tum ahin penta an nane prang cerap ni pan bori dum po alang litum labang so NGO ke pare ngi pan bangke nili hin penta cerap ni pan lap chak chipite kang Nah, sir, la NGO polong central pen tame lapson funding lapson do masa. Funding ke bang anytime welcome ati. Kadang-kadang litum DPR cuti na po. DPR se manang po DPR project se alang litum ke claim ima. La so project ke alang litum dak pen DPR bonai pen si government hanpale nang po niti ayuk punon ba nabart punon ba kaprek dopik ho World Bank along pinangan lason kerap do mati loan da enang polo pen risk enang po he bank pen genon ke loan pigi joy pig mati halang itu ma activities sipaklang nang po tenon ke nang li loan NG plolang ke acik lo hong nang ni hoptang bong ta ya loan talong asi loan enang po la so loan enon hala kopilo atmonirbhar ko scheme ben ado chief minister in tanasam atmonirbhar ko la so scheme ben ta loan nara bangke preference piping ni lita loan isi cu endun do la nang le dapo terang ketak la jitu traditional hadi la so weavers so ni lita harmonium holong kihang pidun do la non nang singson dapo so pon ni le long adim mane la terang ketak hem si ku bunai piji pan ni ta pon do asana tansi ala litu NGO tungka scoop do pik NGO hoi pen la ki deng ponjong sending hang lorang te sarkar ke available का business established fund है ऐसे whole column का ले लो जंसी ले ले paring teklo belum te lada pen pile ale long ko है ने खाना business असुली को lapen ke kopilo pita society fanda kerap long ko na mang topan te pini 15 Mei labang ke 0.0 ningkan kiat kecok arni no aningkan wan sitameni itong lapuson talon mom bang mom no lapen pini labang so arni opai ke mepen lang feralong MSc ade EM
sar moduram bekhe alangli sidami na chetong lo apen alangli reading kasini to 0.0 annual activities report sitami pangku konlong lo apen nilitum pinile thotsi NGO ahin pen han jakom chihar jagi longji mathasi nilitum local boa farm sitami ingku ponlong lo langsung afama bangke central committee long KEA secretary sar dilebrong pi amangli hin pensi nilitum pangku pon lo asi nilitum kidamtang apor hot nilitum ahabar tin sitami mai deng dambo lapen kidukela katum phan un an nilitum rap bom lo lapen pacetang lap le un ik sitami nilitum ington te pinben penang am klem long lo nilitum simat halo la peningkan sabta dolo klem long ajeni nilitum opran ni phone pen an atok adim sitami nilitum damlong lo tawara bitin pin adim sitami nilitum ke palli bori lo lapen ke bang jilang apor hot nilitum non la karbi medium school penangan do kuming poira sirkian do kadung ka bilong le nilitum pacetang lap iku sitami nilitum non la osmara tempat akin joy pen e joy mate uniform kiron je fan ka chisik do lapen nilitum list samokha kalek nom lo penangan na list bang long lo lapen nilitum apor ki do link si labang so sayang deng bangke deng damji labang nilitum non marke chipu thelang komentuar ni dom nilitum damji ni athima nilitum sitame methan personnel jumjo sitame sai ki do website de nasi apor bang pachet ton bang su big sita untam nilitum boribo ape choi bang nilitum nom do lamlo non marke nilitum apor bang si chelang chono lasi lapusona sai deng nilitum claim bomji non boa fama bangke nilitum John Suri si non marke wanlo lapen cheklo jom complete afi aku Suri si bang wantu ko lapen long honga farm sitame nilitum non silam po prabjin pen lapen dak John Foke ba John Faru si bak long hong non marke la local long hong ki pangreng je fasile to bori pon bonglo matha pon bonglo lapen council pen sitame asa aswa kirap ke long tahai meri usinil to ki matha do lapen nilitum khumri namji hala daram sitame kithigiding tum long nilitum kirap sitame chohan namji lapen ladang bang nilitum jung methang personnel jung afan nilitum chematha ji la pugali nilitum ke rada fan mati kidukela katum fan kirap un amge jakom dutik nilitum claim bom ji basi napon chola nilihin pen clear pen là ini ahli yang ke tentang ke NGO kapan tang bola pen kecing pen non po an nalitum la NGO pen pia askim tong mane la rabatan kerap cerap tang ma la penang itu mak tambe ali cepalong pun se long lo manom non buat nilitum NGO pen abakela punona makeni nilitum personnel jum pen si penan anasai ke claim mom government pen lapu bangan nilitum nona make scheme mokha deng pon pelang setame kideng pon abipin buta kali kideng pon ta dolo setame hala make hedunga scheme nona make chun det am lapu galilan sitla si nilitum bange nona make la bange pandang dilan nape lason hini ke thoma scheme nilitum non bori bomlo la mu chun do porote nalitum athino nilitum pachini po thema non ke